Hai animal is fegin tŵl is yn y fohiad. Ach, gyda ha loch myrwch o ymyrjoch, sien chilan y mian y loch, hai cria, diachtri, yn ysgach yn sio. San er cladoch leididol a ham hwrys y torsachach, agos aster 5,000 roem misrik mi ilan myrwye. Ach coltoch vi kalamach gelehen, hanel mi yn dŵl y gol janiske, ach haraniske. Pemer a bhí feicilech ar an loch seo, bí a ghé a tugal go lua is go láidir. Get is maiseach gach ilan sé ilan Maria in séit an sa chrún, is cryfin de gach seirse i fás an san talú horoch. Saun na lentín slia a gaf dinne a gachrich getúr dúachas na halape hami. Manoch a bhachol cútramach rí calam cíle héin an a bhí torst Christolach agus galig gan a pechgich an een kianne toe in de halape. En ver a hoek en anam in loch seo, Marua. En ju, ha mi a dole gavel keim ashen en chien, is er een nier in de lorach. Ha mi ish a chanich in de nilan van een feiker immer clean je jachtri. An sa vlene shiakit shaket te hu, gjol Marua a erin a galope. Saun er een nilan a huige uklish a hoekel. Hier jacht we een pechkoch heen in de Nilan. Ha kjarkel moor je chlochenam, agus ha archeologen jarrewig geriat a hoke kiet blinde rochriest. Men ven gein de pechkich jumpelig. Hanik a jalig agus a doelges en kos a gritju, agus han de 3 rutenchen bia gaan een la en ju. Hier haast kluch in de Nilan, Berlin Maria. Get nach ui Maria a ha seo, ha jachtri a nochguch, gewon de fachgun seo is le imichi, maar geine Gaf na lochlanich smach gin skire och gen mile bliene, agus hugat ilan Maria, maar ilan Rigo. Urgent tu, va prounse ook in een Olaf, gaf traum gul is nien as an ilan, reinet en dachi in seo. Lava seo, han ik fysigieri Olaf fallaf toeris mare. Van chikkel van de frause naar Chilige, agus goedi plannen doi. Ik almen Chili, goed look naar Berlin, bracht toch jousuus na big Olaf sabeltje, ach bracht toch du na biga maraf. Jij en enrut janu Nilan. Is jij unje voor, goed ik van de frause Berlin fatas. Ach, wat chikkev fast na krie. En op barach gul ik Olaf doi behe na marre na orde heen. Gas vadem het onwasach eentje. Gavi mach bate is bracht toch du is skee. Laie aan een ruk maraf is hier zijn gul Olaf jarrem. Gun ik Olaf bracht toch. Lee me boord. Huke een sulore, agus chure skien na vrandis. Le oabes, le men nie in arte, leutien skien as, mis de chudi na kria heini. Han da uai, in sio, chun an la en ju. Si a Valerie Victoria, bechorach gewil an chilan animal naar lien heen. Hul ishe an een ochi jiak shak te shak. Ha krev iritus in Nilan, an sa bich deunje a kur skilinen, is diet een doel gen feigat mien en krie. Nach annes nog een shallig. Gaak a vauri heen skilin an sa grev. En ju ha grev laan je veinarikich. Biat a feisjenich agus huk baski. Vahis agus hator geun je haast de kritchin, gejik droch orstenorst, maar ber njach rutsen bi van Nilan. En dan niet in de show. Bjarlem, gun fijne maag. Ha meer moet jou nu je rin. Agus je wut ha meer rensig. Had er is a hae, en jachtri is skerrig, was skialoch. Ach, nach ma, gewil een dag hutjakin naar Dulges.